Hi, my loves. Hola, mis amores. So today's a very special day because I am celebrating my fifth year Bake Shop anniversary. Hoy es un día muy especial porque estoy celebrando el quinto año de mi aniversario del Gran Corte. So that is what my hair looked like when I did the Bake Shop back in 2019. Así se veía mi cabello cuando me hice el Gran Corte en el 2019. So that is what my hair looked like in 2020. Así se veía mi cabello en el 2020. That is what my hair looked like in 2021. Así se veía mi cabello en el 2021. So my hair grew so much in 2021. En el 2021 mi cabello me creció muchísimo. That is what my hair looked like in 2022. I felt like in 2021 my hair was longer. Me sentía como que en el 2021 mi cabello estaba mucho más largo que en el 2022. Probably one of the reasons is I got a haircut in 2021. Una de las razones es que me di un recorte en el 2021. So in 2023, I chose not to film my progress. En el 2023, decidí de no grabar el progreso. Part of the reason, and to be honest with you, I'm being fully honest, una de las razones, y estoy siendo bien honesta, es porque sentí que mi pelo no me creció absolutamente nada. One of the reasons that I didn't film is because my hair was actually shorter. Mi cabello no sentí que me creció absolutamente nada. And that's why I didn't record. Y por eso no grabé nada. Here we are, 5 years later. Aquí estamos 5 años después. If you would have asked me 5 years ago what I thought my hair would look like in 5 years, I would have told you, oh my God, my hair was going to be so long and this big. Yo te había dicho, oh my God, mi cabello se va a hacer bien grandote y bien largo. That's what I would have told you. Eso es lo que yo te iba a decir. Considering that my hair grew so fast in the first 3 years, my hair grew so fast. Considerando que en los primeros 3 años mi cabello se creció muy rápido. I thought my hair was gonna be like bigger and longer. Pensé que mi cabello está más grandote y más largote, but it's not the case. But it's okay. Either way, I love my hair. I love my journey. De cualquier manera, amo mi cabello y amo mi jornada de mi cabello natural. I want to thank you for being here and part of my journey. Te quiero agradecer por estar aquí y sé que sea parte de mi jornada.